phooj ywg, ib tsoom kwv tij neej tsa, cov phauj yawg laus, tej ntxhais tej vauv, mus rau cov kwv tij neej tsa nyob txawv teb chaws ntawm no yog Nom Hwm wb ob niam txiv os, wb ob niam txiv wb laus laus, wb laus laus wb lam thaij ib qho duab me no tuaj nej tau saib os. Ces yog wb no laus laus lawm txawv txawv, nej pom ces nej lub tsis paub ces yog wb no. Es wb lam thaij ib qho duab me no tuaj rau nej sawv daws saib. Nyob zoo na, ntawm no kuv yog Nom Hwm Tsab, ntawm no yog kuv lub tsev, ntawm no yog kuv lub tsab ntawm no. Wb niam txiv laus laus, wb muaj tub muaj nyab tag huv si lawm, wb rau tus tub nyab, plaub tug ntxhais vauv, puav leej muaj neej tas lawm, ces wb kuj yog tsis ua liaj tsis ua teb lawm, wb nyob rau lawv ua wb noj lawm xwb. Nyob xwb niaj hnub zov tsev zov me nyuam tej xwb. Es lam muab thaij tuaj rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib cov nyob Amelikas, rau dab laug Tsav Huj, niam Tshuas Maib os, lawv nej sawv daws, cov niam dab laug thiab cov niam ntxawm thiab, rau phauj Diav thiab, phauj Diav nyob sab tim Thaib thiab Yij Nus thiab, rau phauj Dawb os, dab tsi Vaj, rau phauj Mog thiab uas nyob Fab Kis thiab, phauj Hnub thiab, mus rau phauj Lag, nej cov nyob rau sab tim Amelikas ko, yog nej tau pom nej ho leej twg xub pom los kom muab share mus rau sawv daws tau pom tau paub tias wb laus laus no ne, es wb kuj nco nco nej sawv daws thiab. Tsis ntev lawm tsis tau sib pom sib ntsib li. Phauj Lag twb hais los rau tom lawv tias phauj Lag kuj nco nco wb thiab no tab sis mas wb tsis tau mus muab npaws, wb tsis tau hu rau phauj Lag li, tsis tau nrog phauj Lag tham li thiab. Yog phauj Diav koj tau pom tau paub lawm no koj hais rau phauj Dawb thiab phauj Lag nkawd, nkawd saib txog wb thiab na. Wb los kuj nco nco lawv thiab. Tej zaum kuv nrhiav saib puas tau phauj Diav npaws, phauj Diav kuj nyob ze ntawd tab sis mas wb kuj tsis tau, nws npaws li ces ib ntus no tsis tau hu rau nws li thiab, nws kuj tias nws nco wb thiab no, wb kuj nco nws kawg. Tab sis mas wb nyob qho thiab ces twb tsis tau sib pom li thiab. Ntev ntev lawm, thaum Thaib tsis tau kaw ciam teb ces wb pheej mus sab tid thiab, tab sis nim no Thaib kaw ciam teb ces wb tsis tau mus li na. Phauj Diav los kuj tsis tau pom wb li thiab. Thaum niam dab laug tuag los wb twb hnov thiab los tsis tau mus thiab ces tsis tau mus pom li na. Tham li no rau phauj Diav thiab Yij Nus thiab nej sawv daws, thov nej teg thov sawv daws na. Kuv yog dab laug no, los sis dab Nom Yaj. Kuv thov mas hu Nom Yaj no tab sis pab no muab pauv ua lub Nom Hwm no na. Kuj lawv paub ntau ces lub Nom Yaj thiab. Tab sis lam muab qhia qhia li no rau nej sawv daws, yog leej twg pom los kom ho sib qhia sib qhia rau cov nkauj cov muam thiab rau dab Tsav Huj lawv cov nyob Meskas ces nej sawv daws pom ho sib tham sib qhia na. Wb yog nej dab laug Nom Yaj na, laus laus lawm ces wb tsuas thaij me me li no tuaj rau nej sawv daws tau pom tau paub xwb os. Noj qab nyob zoo nej sawv daws, lwm zaus kuj dab tsi peb ho sib ntsib dua na. Zoo kawg na, ob tug me nyuam ntxhais es ob lub kawm me me, ob lub kawm mas meej kawg kiag li na. Ob tug me ntxhais na, es ob lub kawm me me li, ob lub kawm mas meej tshaj plaws na. Nyob zoo no, nyob zoo no yeej ev zoo mas, yeej ces yeej ruam ruam mas mas hle li. Na, liam los mas. Koj xwb lauj, tau. Poj ruam li ces. No xwb zoo kawg li, zoo kawg na, ob tug me nyuam ntxhais es ob lub kawm me me, ob lub kawm mas meej kawg kiag li na. Ob tug me ntxhais na, es ob lub kawm me me li, ob lub kawm mas meej tshaj plaws na. Nyob zoo no, nyob zoo no yeej ev zoo mas, yeej ces yeej cuam cuam mas mas hle li. Na, liam los mas. Koj xwb lauj, tau. Poj cuam li ces. No xwb zoo kawg li, kawm me na, kawm me nyuam yaus. Hais lus mas.